Balaytong. Ulam. Taylaok na guys. Marunggay and sabong karabesi. So delicious guys. Aklo anak, kunin mo yung aklo. Very nice for dinner guys. Kay laki naman yung kinuha mo anak. Wow, sarap guys. Yung maliit sana maaklo. Pau, nagsamitin. Kasto, itimayat nga si Dain guys. Pang rabi guys. Hoy bakla, mag-ano ka ng kamay mo Hugas, bago kumain. Mga batas. Mga 5 minutes more. Okay na, kain na. Okay na yata guys. Okay, kain na guys. Kain na. Let's eat.